kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan dengan berkat hidup dengan anak Sahibul Haul memandang wajah beliau, mudah-mudahan anak-anak kita jadi anak yang baik insyaallah. Mudah-mudahan kita semua terhubung dengan Sahibul Hauliyah. Amin amin ya rabbal alamin. Kepada beliau kita persilahkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ala ashabihi wa ala tabi'in min hadhihi al-ummah bi ihsan wa bi sidqin wa yaqin ila yawmil amma ba'd. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذكروا محاسن موتاكم وكفوا عن مساوئكم. معاشر الحاضرين رحمكم الله، هذه نبذة يسيرة من مناقب الشيخ محمد شرف عبدان. سلام على المختار حامل المحاسنين، سلام على الأعداء في كل أحيان، سلام على الوفد الكرام لجمعنا ومن ينتمي حبا إلى شيخ شرفان. سلام سيدنا semoga Rasulullah tahriban al-Batin Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta segenap keluarga, sahabat dan para pecinta mereka sampai hari kiamat. Dan salam sejahtera juga terucap kepada segenap yang hadir dalam acara haul guru kita, penuntut kita Syekh Muhammad Syarwan Abdan wal alim al-fadl al-syahir al-mulaqab bi-jawhari al-rijal Syekh Muhammad Syarwan mubahin bi awqat al-hayat al-khidmah علوم فنعم الأخذ من ثمرة الدار. سليل الكرام العارفين بربهم ووارث أسراره وشيخ شوال سلالة أرشاد العلا للمفاخر خليفة قدس الدهر مولاي سلمان. ليعدل صار عليم علامة صار يتلم يفكا dalam dirinya antara ilmu syariat dan hakikat, antara ilmu yakin dan hakul yakin. Termutiara dari Banjar, beliau guru kami Syekh Muhammad Syarwan Abdan. Syekh Muhammad Syarwan Abdan adalah pendiri dan pengasuh pondok pesantren Darul Kalam di Al-Mawiyah. Beliau termasuk keturunan dari seorang alim yang masyhur, yaitu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari atau yang terkenal dengan sebutan Darul Kalam yang hidup di zaman kerajaan Banjar sekitar 300 tahun yang lalu. Yang mana Darul Kalam ini adalah khalifah dari guru beliau Qutbus Zaman Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Banjari. Syekh Muhammad Syarwan Abdan dilahirkan pada tahun 1331 Hijriah atau yang bertepatan dengan 1913 Masehi di kota Kampung Melayu Hilir, sekitar 40 km dari ibu kota provinsi Kalimantan Selatan. Beliau tumbuh besar dan dewasa dalam perhatian yang sempurna, serta telah mendapatkan pendidikan dan pemahaman tentang agama semenjak usia dia. Di samping menerima pengajaran dari orang tua dan kerabat beliau, juga mengikuti pendidikan di Madrasah Darul Salam Martapura yang waktu itu dipimpin oleh paman beliau sendiri, yaitu Tuan Guru Al-Alim Al-Allamah Syekh Muhammad Kashful Anwar bin Haji Ismail. Dan pada usia yang masih sangat muda, dikarenakan dorongan semangat yang kuat untuk menambah dan menimba ilmu agama, maka beliau rela untuk meninggalkan kampung halaman daerah asalnya Martapura menuju Pulau Jawa dan bermukim di kota Bangil. Selama beberapa tahun di kota Bangil, beliau sempat belajar dan berguru pada beberapa ulama di kota Bangil dan Pasuruan, di antaranya yaitu Kiai Haji Muhdar dan Kiai Haji Abu Hasan dan Kiai Haji Berduri dan Kiai Haji Ahmad Yusri Pasuruan. Rupanya keinginan kuat dan semangat belajar beliau yang tinggi diketahui oleh paman beliau sendiri, sehingga pada usia kurang lebih 16 tahun beliau Syekh Muhammad Syarwan Abdan dibawa oleh pamannya Tuan Guru Syekh Muhammad Kashful Anwar berangkat ke tanah suci Makkah. Bersama beliau itu ikut pula saudara sepupu beliau yang Muhammad Syarwan Habib. فصفى بأيدي الجوهريين الصفا تلمعت بالأنوار يا شيخ شروان. تفرس فيه العارفون بأنه سيكبر في القدر والجاه والشهادة. محمد Syarwan Abdan dan Muhammad Syarwan Habib selama di Mekah dididik dan diawasi serta dibimbing langsung oleh Tuan Guru Haji Muhammad Kashful Anwar. Di samping itu selama di Mekah beliau berdua juga sempat belajar dan berguru kepada beberapa ulama di sana, di antaranya Syekh Muhammad Amin Qutbi, Syekh Sayyid Muhammad Ali bin Husain Al-Maliki, Syekh Sayyid Ali bin Abbas Al-Maliki, Syekh Umar Hamdan, Syekh Muhammad Arabi,
الشيخ حسن مشار، الشيخ عبد الله البخاري، الشيخ سيف الله الدجستاني، الشيخ شفيق كده، الشيخ Sulaiman Ampon, الشيخ Haidar Al-Ghawari, dan lain-lain yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Beliau tidak hanya mendapatkan pendidikan secara teori, namun juga praktek secara langsung dalam bimbingan paman sekaligus guru beliau Syekh Muhammad Kashful Anwar. Melihat kesungguhan semangat dan kecerdasan kedua keponakan Tuan Syekh Muhammad Kashful Anwar ini, maka banyak guru-guru dan alim ulama bisa memberikan kasih sayang dan perhatian yang besar kepada mereka berdua, sehingga dalam waktu yang singkat pendidikan yang diberikan telah tampak hasilnya, dan mereka berdua mulai dikenal di kota Mekah dengan memelukkan dua mutiara dari Mutiara. رفض في حلم الكتب على مقامته بفهم إشارة المعاني والبرهان، تولى بتدريس العلوم في المسجد الحرام بإذن المسجد الشيخ شوال. Bahkan beliau telah mendapat kepercayaan untuk mengajar selama beberapa tahun di Masjidil Haram atas bimbingan dari guru beliau Syekh Muhammad Amin Qutbi. Kemudian setelah kurang lebih 10 tahun, Syekh Muhammad Syarul Abdan dan Syekh Muhammad Syarul Ali pulang kembali ke Indonesia sekitar tahun 1941 Masehi. وفي عودة المخلوق أبشر بعودة وقوف نسيمة الربيع والريحان، مجالس علم عقد الشيء خدمة لرفض الصلاة بين ماض وذهان، لقد شم من عرض المعارف كلة فجاءوا إليه الحظ من كلب شوال. Kembali di tanah air, beliau Syekh Muhammad Syarul Abdan memulai kegiatan mengajar dan berdakwah dengan melakukan beberapa aktivitas pengajaran di kota kelahirannya Martapura, serta mengadakan majlis ta'lim di rumah. Setelah beberapa tahun tinggal di Martapura, beliau kemudian pindah ke kota Bangil, menyusul keluarga beliau yang telah terlebih dahulu berdiam di kota Bangil tersebut. Beliau merupakan sosok yang pandai menyembunyikan diri, umul, tidak suka ketenaran dan sangat menjauh dari kemasyhuran. Dan sifat itu pun tercermin dalam perilaku beliau sehari-hari. Sehingga di awal-awal beliau bermukim di kota Bangil, banyak orang yang tidak tahu mengetahui siapa beliau, kecuali kerabat beliau sendiri dan beberapa ulama tertentu di kota Bangil. Itu pun setelah mereka diberitahu oleh Kiai Abdul Hamid, yaitu merupakan Kiai sepuh di kota Pasuruan. Dan al-ma'had maimun wa sa'du talibun كما الشمس لاحت من ساحات قومان، ولله مبدا قد حوى الطر والاعلى وجوهر السر من بحر الشوال. ومن لفظ الجد الشهير مسميا حسى بركة الاصل الى الفرع جريان. Dan baru pada tahun 1970 Masehi beliau mendirikan sebuah pondok pesantren di kota Bangil. Hal ini karena beliau betul-betul seorang murid yang mentasbihkan akan gurunya. Karena menurut beliau perkataan seorang guru itu pasti benar. Karena guru tidak akan bersifat dusta, walaupun perkataan itu dalam bentuk doa. Lalu untuk mewujudkan itu, seorang murid harus semaksimal mungkin untuk mewujudkan perkataan dan doa guru tersebut, supaya tercatat sebagai seorang murid yang siddiq. Dan kemudian pondok yang dibangun oleh beliau diberi nama dengan Pondok Pesantren Datuk Alam Kayang, sebuah nama yang diambil dari laqab atau sebutan datuk beliau Syekh Muhammad Asyad Al-Banjari, dengan harapan semoga keberkahan dari leluhur yang mulia tetap mengalir kepada anak cucu, murid-murid serta segenap para pecinta. وفيه انطوت كل المطامع والثواب به الروض والعيش نعيم جوان، وهذا المنبع الأصر والعلم والهدى، وكم قد تربى من شيوخ وصبان. نعم بل ومن ضوء ثناه تنور بلاد بها جمال ونجوم شروان. Disinilah tersimpan segala yang diinginkan para penuntut ilmu dari samudera pengetahuan dan barakah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan pondok beliau sebagai sumber dari terpancarnya segala asrar dan ilmu yang bermanfaat, serta menjadi sebab hidayah dan keberkahan bagi kita semua. Allahumma ij'al hadhihi al-buq'ata mubarakah nafi'atan daimatan ila yaumil qiyamah. Beliau Syekh Muhammad Syarul Abdan lebih banyak menghabiskan waktunya untuk mengajar dan mendidik para santri di pondok. Mudahil bi awqatil hayati li khidmatil ulumi fa ni'mal akhdhu min thumratil karim. Mujahid nafsin bi ijtihadin muraqiban muhasibha dawman wa syarifan. Beliau juga suka mengerjakan segala sesuatu dengan sempurna. Walau dalam urusan apapun, hal ini tampak dari kesungguhan beliau dalam berdakwah menyebarkan agama Islam. Karena prinsip beliau, apabila pekerjaan itu dilakukan secara maksimal, maka Allah akan menampakkan kekurangannya dan Allah akan memberi petunjuk untuk menyempurnakan kekurangan tersebut. Sebagaimana pepatah Arab mengatakan, tidak tamamul amr bada al-mahsud. Apabila perkara itu sudah sempurna, maka nampak kekurangan perkara tersebut.
Dan beliau telah menghasilkan beberapa karya tulis, di antaranya yang telah diterbitkan adalah sebuah kitab atau buku yang berjudul Ad-Dakhiratus Tsaminah li Ahli Istiqamah atau Simpanan Berharga, dan terjemah serta syarah qasidah Burdah. Dan banyak pula dari murid-murid beliau yang menyebar di berbagai daerah di tanah air, khususnya daerah Kalimantan yang telah mampu untuk meneruskan perjuangan dan berdakwah menyebarkan ilmu agama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikan bagi beliau atas segala yang telah dilakukan untuk memberi manfaat kepada umat. Akhirnya pada Senin malam 12 Safar 1410 Hijriah atau yang bertepatan dengan 11 September 1989 Masehi, beliau Syekh Muhammad Syarul Hamdan kembali menghadap Tuhannya dalam keadaan ridha dan diridhai sekitar waktu Isya dalam usia 76 tahun serta meninggalkan 27 orang putra dan putri. Rahimallahu rahmatal abrar wa aslahu jannatul qurrar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa merahmati beliau dan menempatkan beliau dalam surga. Asal Rabbana yaghfir jami'a bi rahmatih wa ghfir lana wa atmim lana ni'mana ya khairul mannan wa qul lana al-a'mar bil khair 'amira wa wasih lana al-arzaqa min ghairi hisab wa munna 'alaina bil 'awafi wa bil ridha wa bi rizqi 'amil wa tasman bil iman. Mudah-mudahan berkat beliau Syekh Muhammad Syarul Hamdan dan berkat para salihin, Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal ibadah kita, mengabulkan segala doa, mengampuni segala dosa dan kesalahan kita di masa yang lalu, memanjangkan umur kita dalam sehat walafiat serta memenuhinya dengan kebaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meluaskan rezeki kita yang halal dan barakah, yang akan menjadikan kita orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan menutup umur kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Dan mudah-mudahan hadirnya kita dalam majelis ini, majelis yang mulia ini tercatat merupakan salah satu upaya kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan cinta kita kepada para kekasih Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita nantinya akan dikumpulkan bersama orang-orang yang kita cintai minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i shalihin wa hasuna ulaika rafiqa wa dzalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi 'alima. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.